Ami khan church laga side leveling kuri ase dei. Etu pura side leveling kuri yate ami khan la jubilee laga hall banabo lage. Etu sal ami khan la jubilee thakise, silver jubilee. Church laga opor te jaga thakia etu mati khan tu etu pura khundi kena etu niche te hali dibo lage ase. Etu niche te hali kena etu mati tu uthi jabo, pura etu jaga bi dangor hoi jabo aro. Etia khuri gira dise na, etu khan branch khan loi kena mati rukha bole laga jaga jane bana bole ase de. Etu khan khuri khan girai di kena mati boi bole jaga, mati rukhi bole laga jaga bana bole ase de. Aro etu upor para khundi kena mati khan sob etu jaga te pheka bole ase. Ama kong bosti te Athelo aro Richinju, etu duijon khuri gira dia tu, khuri tera mura hoile bi, tai duijon kote gira bole direction lagi ase, tate hi girabo pare koise. Etu nisna, etia ami khan Phokuri town te bi, ami khan sa tu khuri tu iphane te ahibo nisna lagi ase. Etu khuri tu, hoile bi, etu kukai para tai kineka tai aim te pathabole kuribole ase, tai uphane te pathabole kosis te girabole ase de. Aba khongani paka na ami khani paka ase sabo etia. Hisab te tu iphane te ami laga phane te ahibo nisna lagi ase. Hoile bi khuri gira bole jana manu tu hoile tu chini chini alag jaga te bi pathabo pare. Etu para iphane te aha na kone uphane te pathabole tai kosis kuri ase de. Kineka jabole ase sabo. Tai la hangka tu ami khan phane ahibole nisna lagi ase. Hoile bi khuri katia jana manu tu hoile tu age te goa de nisna. Tai khan kote pathabole ase, etu hisab te gira de de. Etu nisna hi tai pathabole laga direction te patha di ase. Etu aim te hi jaise, etu Phokuri manu para jitise de. Mithun laga fencing kura nisna, eneka fencing kuri kena mati yate hi rukha bole ase de. Olop mati yate save kuri dibo, yate olop kok ase, etu mati fill up hobo karne etu mithun la fencing kura nisna kuri ase, yate mati rukha bole. Khuri khan fencing nisna banai ase. Mithun fencing kura nisna eneka khuri khuri de na, eneka fencing kuri kena mati tu opor te poklen para khundi ase, etu mati tu pura iphane te pathai dibo. Olop mati yate save kuri dibole ase. Duta step khundi bole ase. Tate ekta step. Khundi rakhi dibo, line gari rasta nisna, aro etu niche laga toh pura phekai dibole ase. Etu phekai kena yate ami khan la Jubilee Hall banabole ase de. Ami khan la diesel khan ase etu. Aro maiki bacha khan bi ahi kena interest para sai ase. Kam kura khan karne kunba kha lua bi arrangement te thaki ase. Bhal ase. Eneka kam bhal kura tu sob Isor karne ase. Gari rasta khundia nisna duta step, duta step eneka loi jabo. Etu piche te jai kena ekdum dangor aro khundibole ase eneka.